Tus me nyuam ntsuag lau qaib no yog tus tsis ntev dhau los ntawd es kuv muab thaij thaij ko taw na yom. Kuv muab thaij thaij ko taw tso rau hauv YouTube es kuv hais tias tus no yog tus me tshaj ntawm zaj qaib. Tab sis no tus qaib lub cev tawg lawm, tus qaib nws tsis yog tus me me cob cob pob thaum ub na. Tus no ua qaib size loj na. Ntshe ntaus tsis zoo xwb, yog ntaus zoo ces nws muaj size xeev li na tus qaib no na. Qaib ua qaib 5 hlis lawm. Tab sis mas ua nim no ua twb yog kuv pub tsis zoo thiab thiaj li luaj li no thiab xwb, yog pub zoo no thiaj nws yuav zoo nkauj rau no na. Tsis zoo li tus me me thaum ub kuv thaij na. Tus no yeej yog good size lawm na tus no na. Yuav tsum 7 phau nce rau saud na, mus rau 8 phau tus qaib no. Zaum no tsis tau txog, zaum no mas tsis tau muaj hnub nyoog txaus ces tsis tau txog na. Tab tus qaib no tseem loj ntxiv tus qaib no na. Nws loj caum tau cov loj kiag na. Tus no na. Thaum ub mas cov loj mas loj deb nws ntau heev. Tab sis mas nws lub cev tawg kiag cas zoo nkaus li nws cia li loj ceev tuaj na tus no. Nws txiv yog ib tug loj heev nws thiaj li zoo no na. Tus no yog ib tug kuv npaj siab kawg, tiam sis mas kuj tsis paub thiab yom qaib na. Tus koj xav tias nws yuav ntaus tau tsam nws ho ntaus tsis tau thiab, kuj tsis paub qhov ntawd na. Yuav tsum thaum loj txaus es koj muab sim kiag koj thiaj paub na qaib na. Lam thaij me me li no xwb lauj.